Уахьиз, уахьааӡаз аҭыԥ ааныжьны, шьала-дала, ҭоурыхла иутәу утәылахь Аԥсныҟа ахынҳәра агәаӷьра мариаӡам. Уи аҩыза зылшаз иоуп арԥыс Емре Абаза. Шықәсыки бжаки итәылаҿы дыҟоуп, дынхоит Маҷара аҳабла игәакьацәа рҿы. Иҭаацәа Ҭырқәтәыла ақалақь Каисери инхоит. Емре Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет актәи акурс афизика-математикатә факультет дастудентуп. Алекциақәа анимоу, астудентцәа иртәу азеиԥшынхарҭаҿы даангылалоит. Я в Турции тоже поступил в университет, но там не хотел учиться. Я сюда приехал, потому что это наша страна, это не другая земля. Мои родители тоже знали, поэтому ничего не сказали мне. Ну, тебе нельзя или такие что-нибудь, ничего не сказали. Если хочешь, конечно, сказали они мне. Поэтому я сюда приехал. Учиться за жизнь вообще помогает, потому что с местными отношения за жизнь, за язык это помогает. Я вообще здесь хочу жить. За жизнь я сюда приехал, за учиться приехал, потом я здесь хочу. Емре Абаза аҵара шиҵогьы аусура даҿуп, акаҳуажәырҭақәа рҟны ихы ԥишәоит, уи абызшәа аҵараҿы ицхыраагӡоуп ҳәа азы иԥхьаӡоит. Аԥсныҟа Ҭырқәтәылантәи данаа аԥсшәа издырӡомызт, аурысшәагьы иаҳаӡомызт. Аха арԥыс изы уи уадаҩраны изыҟамлеит, иҵараҿы аԥырхага ду инамҭеит. Шықәсыки бжаки ирылагӡаны аурысшәа шьҭикааит, ԥсышәалагьы даҵамхаӡакәа дцәажәо дҟалеит. Абхазский учу, чуть понимаю. Когда я сюда приехал, даже одно слово не знал на русском языке. Подготовительный факультет закончилось год назад. Ну, остальные я вообще сам выучил. Ну, конечно, не всё пока, потому что почти полтора года я здесь живу. Язык чуть сложный, русский, и абхазский тоже. Абхазский сложнее, чем русский, но я учусь. Ну, надеюсь, всё узнаю. Ну, сара сыхьӡуп Емре. Сыжәлоуп Абаза. Сара Ҭырқәтәылантәи сааит. Сара ацара сцоит ауниверситет аҿы, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет. Ҳџьынџьуаа ҿарацәа Аԥсны аҵара рҵаразы алшарақәа рзыԥнаҵоит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Уи азы аилак аҿы аус ауеит атәыла анҭыҵ инхо ҳџьынџьуаа рыбжьара аҿарацәа астудентцәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь рыдкыларазы апрограмма. Уи инақәыршәаны имаҷым қәҿиарала аҳәынҭқарратә университет иаднакылахьоу. Апрограмма инақәыршәаны абыржәы, нас, ҳазҭоу иаҳхысыз ашықәсы ааҩык рҟынӡа аҵара рҵон. Убри апрограмма инақәыршәаны уи, ҳәарада, Џьынџьтәылатә еибашьраан зхы алазырхәыз, даараӡа џьабаа збаз, ахагьы зауз имаҷымкәа урҭ ирыхшаз роуп. Есымза астипендиа ҳасабала, есымза, нас, мааҭқәак роуеит, уи, ҳәарада, рыԥсҭазаара амза иалагӡаны ирызхап ҳәа сгәы иаанагом, аха, ҳәарада, нас, маҷк цхыраара рнаҭоит. Иара убас, нас, ишдыру еиԥш, дара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны азеиԥшынхарҭаҿы инхоит. Иахьатәи аамҭазы уи апрограмма аламҵакәа, нас уи апрограмма иара аԥҟара амоуп аҟынтәи, егьыс ҳџьынџьуаа ихынҳәыз, ихынҳәхьоу, ара иахьа иҟоу 50-ҩык рҟынӡа астудентцәа ыҟоуп. Уи, ҳәарада, иаҳҳәап, нас аибашьра аамышьҭахь, нас заҟа аамҭа ҵхьоу жәбоит, иахьа арахь имҩахыҵхьоу, иара инхо, зусура ара иҟоу, зҭаҳцәа ара иҟоу рхәыҷқәа 50-ҩык рҟынӡа аҵара рҵоит. Хәыда-ԥсада аҵара иақәшәо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы, урҭ нас еилкаауп, хәыда-ԥсада иақәшәоит, егьыс аҳәса аҵара ашәара ахьаҭаху, ҳара адгылара раҳҭоит. Суаҭ Тхазепл шьҭрала дҟабардатәуп, иаргьы Ҭырқәтәылантәи ихала дааит. 19 шықәса зхыҵуа Суаҭ Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭаларазы аҽазыҟаҵарақәа дырхыцуеит зегь ирзеиԥшу аурысшәа аҵаразы. Аграфикатә дизаин ахырхарҭа ала аҵара иҵараны дыҟоуп. Аҵара аамышьҭахь иаԥхьаҟа архитектор изанааҭ шьҭикаарц игәы иҭоуп, ҭаацәашәалатәи рзанааҭ ауп ари. Аҵареи аусуреи илаигӡартә дыҟоуп, ажәакала, усда дтәаӡам. Суаҭ итәыла гәакьа Аԥсны азыхынҳәра игәазыҳәарақәа ируакын, анагӡарагьы илиршеит. Abazaca hiç bilmiyorum. Абхазский вообще не знаю, русский тоже за жизнь помогает мне. У меня есть местные друзья, с ними я разговариваю на русском языке. Но в будущем я тоже надеюсь, что узнаю абхазский, с ними я буду говорить на абхазском. После учёбы тоже я здесь хочу жить. Надеюсь, что наши отношения, знакомые будет хорошо. Сюда я приехал в программе репатрианции комитета. Из-за этого заучиться я приехал сюда. А мой папа здесь воевал, во время войны здесь был. Поэтому, когда меня маленький, тоже хотел, это моя мечта была, поэтому сюда приехал. Artık buradayız, mutluyuz. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы ҳәынҭқарратә еилаки ҳџьынџьуааи аимадара рыбжьоуп. Аилак анапы злаку аус алҵшәақәа шаанаго убарҭоуп Аԥсныҟа наунагӡа нхара ҳәа иаауа аҿарацәа рҿырԥштәала. Нала Чхинџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.